Lhamun ding khat jong umlou, leitung nate bei ding. Leiya imuan pente sia in, pak bangin vul pah thei. Toupa amuanna koite in jong, beini nei ngei lou ding. Toupa kulpi aneite in jong, atong tungin, beini nei ngei lou ding. Leiya muan ding khat jong umlou hi, Toupa nang kong muang hi. Muan ding kanei lou man hi kei e. Na sense thei na muanhuaina kamu man. Abei thei lou, amang thei ngei lou, Toupa nang kial nahi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi, Toupa nang kong muang hi. Mihing amuanna koite le, leitung haona muangte. Nikhat te buai in lungkham ding, amuanna u bei ding. Leitung nate set thei lou um kei, pak bangin vul pah thei. Toupa bang muanhuai dang umlou hi, suangpi bang kei, tangton in ling ngei lou. Leiya muan ding khat jong umlou hi, Toupa nang kong muang hi. Muan ding kanei lou man hi kei e, na muanhuaina kamu man. Abei thei lou, amang thei ngei lou, Toupa nang kial nahi. Na muanhuaina thukin sang na e, nang kong muang hi. Toupa nang kong muang hi. Cha sa tiam thei a ngai dia, tiam thei tam thei na sei dia. Lai a thung do na mo, a hi mu hi na dam lou hi. Ya hi khusi a lai. Na ko ni ko hi na. Ya ti na dam ha ni da. Chulai hi Behingpi mun ahin, Singngat a pat na kilometer 30 ti ho lah vel hin tin, ka het khel lou la na, estimate a ka sei hin. Ale hiche lai mun a hin, church visit in kei toh, ka loipa Thangboi toh, chule Linpu toh ka che uvin. Tua hi cameraman a Linpu pang ahin. Ale jan lha hin, damlou khat ka loipa Thangboi in aga sudoh in, chuchu aman iti damlou ho hi, damlou pa hi, amin Pu Kap ahin na. Kap. Ama hi damlou va ana um ahin, chuchu ka loipan iti aga mudoh ham ti neocha hin sei le phante. Jan lha chu malsom ta, in da visit le le lha le hin lai na. Ti thei thei koi koi mang ta le ti. Hiche, ai na heu Kap te na kong lun na na mai. Kona kipu khoma, khosi a na lum na. Ka chu kong kihet tau han. Amen. Ale, Pu Kap nang hi na dammo na na. Na dammo na ti chu, na dammo na hi, ipi ti na dammo ham, iti na nat ham, iti na hung kipat ham. Iti a pat na chu na nat pan hi tan ti pat. Dan chu ni le, Monday lang, Tuesday lang a ka kipat na. Kipat in tin ka khu, amasa chu, neocha cha ka khu hung si na. Iti ham ka chimul tho jing tin. Na ka toh pha le, hung pha ji na. Ni a pha soh ding in ka ti lou, tang in ka ne lou. Iti a ka tho, ka tho le. Ai le, ani ni la, ani thum jou ho a. Hung na si na, ka khu hung si in, ka sung kho in, ka sung na in. Ai le kei jong, ka sung a nat bana, ka khu si bana, ka pang na kit na. Ai le, tou tang na, a thu nop na, a thu nop na ho ka neh phat le chu, a dan a kha hung. Painkiller na neh phat le chun pha ji e vang a chu pha jom lou. Pha jom lou, pha. Ale, jan, ni jan a kijam he tam hiche lai mun a hi. Ni thum lang ta hi. Ni thum lam na kijam ta na. Ana nat dan chu itobang ham? Anat dan chu na thu chu. Anat dan chu, ipi ti ham, ka sung lang bang chu ahung nat phat le na. Ipi ti ham, an sun da, an sun to kilou. Oh, akisun tabang a na. Akisun tabang a, ahilou le. Akhum a thala na kile jing dan chu na, imu thei lou. Thala. Ale jana chu nei mut kha am, na mit na sin am, na mit na sin thei am? Ka mit sin kei la jan la ba chu, imu kei lou. Jan khovah le va. Imu jong imu thei lou. Chuteng tah na kipeh le le jing, hitabang a chu na thoh gim in hospital jong ache ding dan jong um deh lou na. Hitabang chu ahi in, ipi jeh a hospital na nei lam, sum na nei lou ham, ahilou le na sasa ding lou ham kiti ham? Atia, ken jong chu phanan te kati jeh a na. Oh. Imacha jong, okay, okay. Chang imacha jong ka ngaitu lou. Pasal thu ana thoh jing dan chu na. Ahi chu. Ken jong la, hitabang a na sui la kigingcha lou na. Ahile ka ginchat lou. Ka hung dammo cheh cheh ka sung na in. Ka gil anat phat le. Asun to bang bang um abana khut tum ti asung a vah le le ka. Khut tum tabang khat chu sung a vah le le tabang a na het jing na, anat dan chu. Serious. Anat phat le chu kilum la kilum thei lou, kidou la kidou thei lou, kikhu le le, kikhu le le na. Chu na kijil le le liu jing dan chu na. Ale. Nikhat a 10 vei lang, 20 vei bang dai leng a ka che hun. Vei 10, vei 20 lang dai leng a na che jing na. Chutile, na bu ne itabang ham, bu na deh thei ham? Bu chu ahi, ka du lang ka du lou. Lou ka ne, lou ka ne, ka phat le chu kam khat kam ni to ka ne a na. Kam khat kam ni to na ne, hiche chu dai leng a na che che kit jing na. Che che jing. Hiche chu ahile, na lhasam tun tu ding, hiche chu thina naicha hi na. Hitia chu na continue vai le. Ale, tui na don am le? Tui itabang, tui don dan itabang ham? Imacha ka kam sunga tui mo um lou, tui lou, tui lou ja, tui jong na don thei lou jing na, na don lou. Lou ka ne lou a. Lou se. Don. Acha, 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 acha. Lou ane na bou se chu tui adon ahi na. Ale, na hung damdoh dan chu na, tua na hung oldoh dan chu itabang ham? Ipi ti na hung oldoh? Jan hi la, oldoh ham ti chu nan sei dam, neo khat. Khosi a, kei va kana rup, kana um a na. Ale, sopi te hung a. He u, na hoilai lai na ham tia an dol uva. Kei jong kei chilai kei lai na e tia ka sei lai le. Meihol na, an got vui uva, tui toh an poi a, chu ka don a e. Ale tu hin neo khat hung pha dom bana, ka dai len la na. Hung ol dom. Hung ol dom. Achutile. Jan hi la a pat a, tua, khatvei ham bou dai leng a ka che. Khatvei ham bou dai leng a na che na. Ale kipa um in, tu jingkah hiche drip hi, loipan dei hi nga na ga lah peh a na. Na kikhai a hile tua hi na toudoh thei tan kipa um in na. Achutia hile tu hin, meihol toh tui ahin don a kona hitia hung haldoh ahi na. Ale hiche chu ahi ta hile, loipa hin iti meihol chu asem a, ahilou le ipi a hoiya kona iti, hiche chu phan titi hi ahet na, hita chu mi adamlou hoi tia ajat thei ham na, iti na bol ham ti chu, mipi ho neo khat nei seipeh diu ham? Kipa me, mipi ho, angai ho. Meihol hi imacha hipoi, tapsa a thing kitina ho, ko, jan lha ka bol tapsa thing kitina pa ko hi na. Hol tah tah kibol thing tah ho, ho gel thing ho hoi dih sa. Chang khu hat na bol di dan ho hi. Lamdih Komu kiti YouTube channel khu ve leu chun, meihol iti bol di ham, meihol iti suhat di ham, lou a iti bol di ham ti pa ka seina khu um in tin chila khu Pathen lungset in, 6000, 7000 lang in ave ta in na. Chomkhat na lai hin kikoi na chun nai khat na lai hin. Nang jong ana ve leu chun nasatah a ana phatchompi di Lamdih Komu kiti a khun. Hiche meihol khu, a meihol khun, hiche i sunga hin natna hit ho tamtah aum phat leh khun. Aban le gas thenglou, ahilou le ipi ham, athenglou ho aum phat leh khun, meihol khu tui toh hel a, i suh dia, i suh di masat ding, aban le tui toh hal ding. Hiche chu i don a le, hiche meihol chun amaho chu atu chah ti te na. Atu chah diu hin, athenglou ho asuh theng ding hin. Hiche va kona chu tahsa damna hung um thei na. Hichu meihol chu adih dia numei naovop lai a lou dang ni thei lou ho na. Amaho dingin ahoi dih seh. Ale, kipa me. Achuti le, jan lha chu meihol na peh a kona chu vei 20 lang Daileng a che ji chu vei khat vei ni in na. Ahung phat a vei khat vei ni bou hung che ahi tai. Hiche chu i vet na hile, meihol da toh dan pa chu Pathen jal a na, Pathen amanchah dan pa chu i mu thei uvin. Chuti le, ama hin tui hi ana don lou hin, tui hin, tui akitun hin, tui bottle hoitah ana don tai na. Hichun tui hoitah a don ding na seipeh chun, ichan gei a tui hi ama dinga na atoh ham, akithopi ham ti chu, neokhat itobang a function ham tui chun, ama dinga. Tui hi adeh a, amu min e akho ahilou le, sante na ve a tan thei lou le, tui donsah jing ding. Aban le chu adeh sat kha, apha deh sat kha chu, ORS ho kho choh ding, powder pa kho na. Atui pa ho kichoh jou ji hi, aman tam val a. A powder khu 20 man choh ang le, tamtah tah a kipe ji. Chu khu hoitah bottle khat na tui a hoitah hal ding chu khu donsah ding deh hi. Ajeh chu, e na kho, e kho na che, na che, na che jing a, hi vang a, tui na don hi a le chun. Nasatah a na lal thei hi na. Thina chan gei a mi lhut ji hi. Hia chu, tui hi tang lou hi la don non ji, e kho chan a chun na. Chu chu lou hoi pen hi. Kipa me. Ale, tui, aman jong meihol nan bol pi a kon le, tui hin don a kon a chu tua hi na. Pathen jal a hung haldoh ahi in, tabang a chu aman jong abol ji ngai le hung haldoh ding hi. Ama hi, masanga na kal na ji am? Kal na, ka kal chu na ngai lou chu. Tua hi, anat hi ipi hi dinga na ginmo am? Tua hi kei ka ginmo dan a hi, kal langa hi infection khat na, masanga pasal na nei khat, boina khat na nei. Hichu tu thah dunga hi, hichi, seida bacteria ho akineh khah phat na virus ham na, bacteria ham akineh khah phat na chu langa chu ka khoh se na. Hung khoh se ti ti dan hi. Ajeh chu, ka kihouna hon a masa ma seina chu, masang la pasa hichi pangna hi kana nei tai ti chu. Khutia le chun hichi pangna na nei pa chu, tu chunga hung khoh se ti ti dan hi na. Hichi chu hospital a chia district ham khat na check up kibol a na, ultrasound la ngai. Ultrasound chu na thei. Ultrasound kila le. Aphai, chu chu kan doh got nei na. Tua chu ama chu a order mai tan to thei tan. Hijongle anatna pa chu, abon, pura, abon cha kia cure ding ti nai nai pon na. Hijongle ipi ham first aid dan a hung kibol pa chu ahi in. Hichu abon cha kia damsah ding tina hi poi. Hijongle tua chu nangin, ipi ham doctor hoitah a kivetsah ding, ultrasound hoitah a kila ding ti chu na suggestion hita in na, kipa ume. Ale tu hin, hichu chungchang na, na thohgim lai tah a Pathen in na hin solpeh dan in ken jong ka ngaito in na. Hichu chungchang a hi, nangin kipa thu ipi na sei nom am na, Pathen toh aloipa, Pathen amanchahna jal hin na, kipa thu na sei nom le last word dingin kipa thu na sei nom le na sei thei hi. Kei jong chu kidang kasah tho hi. Damlou a kei jong kalungboi tho chule kei le kei a jong kakingaito na. Ipi ham iti le dam thei ding ham, ipi ti le, ipi kiti le dam thei a kium ding ham kati lungboi a kaum lai tah a jan lha a chu hi sopite hung le lut uva na. Lou ho i ho ana semsah uva, ti ho, alou sem ho kaneh a kadon ahile, tua kahung haldoh uva, kahung damdoh na. Kei jong kakipah uva mai, ginchat lou a, mi kitia, mi genthei ho na, mi lengvai ho, akian ding, akhoi ding, ave ding, aumlou teng le, Pathen in mi sol thei khat, i khat anei e ti ho na. Kalungthim a hung kilou in. Amen. Kasopite chunga kakipah mama, kalungdam mama jeng in na. Amen. Kei jong neokhat kasei nom in na. Kei jong mi veisei tah kana hin, kana dam mama jeng in na, hia chu. Kana dammo dan, kana veisei dan, tua damna kitahsan lou chu. Kana dammo behseh jeh chu na kei jong. Aban le, hiche meihol kibol hi, imacha hipoi. Meihol jeh a damna hipon, Pathen jeh a damna hi in na. Hia chu ka request nom chu na u i upa koma na. Tunia pasal nangin chu. Masanga thilbol ho, aphalou na nabol kha ta hijongle. Chu chu ngahna dingin na. Toh pan lan lang. Pathen koma taovin lang. Ajeh chu tua tahsa damna pa damna hi nai jong, lhagao lang dam theina jong mihem kipoimo ahi na. Lhagao lang dam theina pa nanei theina dinga ipi nabol ham? Aban le lhagao dam theina chu poimo jo ahi na, hapa poimo ahi tahsa lang damna theina tabang a chu. Tua hi nahinkho hi Christa pi in lang, Christa kingam in lang. Pakai keima hinan ka thilse bol ho ka jou poi na, chonse ka hina ka jou poi jongle. Nangma thahat jal in jou nge tin taovin lang Pathen koma kipe le chun na. Pathen in thahatna nan pe di chu. Khuti tilou a chu thahatna kinei lou hi mi hin na. Kei jong nang sanga chonset ka bol doh hi sei le ka sei ngam lou na. Tamtah hi. Ahivanga Christan chonset galjona dinga chu thaneina chu mi ape hi na. Tunia na thum nge nge le, nang, mi nang sanga khoh jo jo a thi ding dinmun a um mi tamtah lhagao la kithah sem a dam a na. Masang lai thilse bol ho ngol na ahilou le. Masang lai chonse bol ho ngah jou hi. Nang na bol e kati pon jongle. Na bol ta jongle Christan ngah jou na tha na. Christan lhagao langa huhhingna na pe thei ding ahi ti chu. Bible in eipeh u hi na, kitepna nei hi Pathen in. Kei jong testimony hi na. Hia chu, kei bon tunia Pathen in neocha cha ka kiman, eimanchah thei le, nang na manchah thei ding ahi ti ka tahsan hi na. Avai gei val um poi. Pathen in ithum itaona ho na, an he e, an sang e ti. Ka lunga kan gel doh chu la. Amen. Pai, pai. Amen. Loipa jong ni vei sei a na. Ama hung tama na dammo chu, thi di tam kiti a na jongle. Hung damdoh tua medical missionary tabang na ho. Dammo ho, hahsa ho, kithopi a hospital a pui le a na, tabang chu Pathen a dinga, ahetna chin ho manchah na. Chutin tah le Pathen thu a tabang a, ama hin sum jong ala hi poi na. Missionary natohna mong mong a hahsa genthei ho, eiho thinglhang mite ho kithopina ding mong mong hin khopi doh hin na. Hitabang a, nang jong ama Pathen jal a, ama manchah a, tuna nang jong testimony khat na nei jeh na. Chi mi jouse, ave ho jousen, viewer ho jousen jong, tunia thinglhang damdoi aphat dan ho le, Pathen in aumsa damna natural a koi ho jouse hi, eiho tunia hi, imo ngei nep lou diu. Abol ding dan joh hi, hichea, ken Doctor Luke kati tai na. Loipa Thang Kipgen ahin, ama hi, consult bol thei u ahin, a number jong, a contact number jong kakoi in hiche hi, lungset tah in contact nabol diuvin, Pakai min in kahin tem uve. Ale Pathen in phatthei naboh hen lang na, nang jong damsel in lang, dam jing in lang, loipa jong ministry langa machal jing in tin, BP check na ho le, thisan test na ho jong apu le le hin na, hia chu sun lal ding ahi nai sai pu in. Ni pu lang ang pa deu camera khat de. Ale, ole. Pathen in phatthei hin boh hen lang, nge, pa khat na le, dam ho nau va. Hung va, hung va. Ni tong ta, tong ta, tong ta, tong ta. Apa na min pi ham? Gen Jacob na. Amasa be hin kahung a chu, amasa kahung chu nahe nam, nageldoh nalai am? Amasa kahung pei pen nageldoh nalai a? Bang ibol? Bang ibol hita kahung pei masa na? BP bol pa, hetan. Chila na natou va, insunga pu ni pha. Kalupsa, kajen chu la. Pathen in nalungset u mo mo na. Achat thei louva um hin amasa chun atahsa ho anat jeh in, hepa hi kalungset behseh jeh in school pai leng lungin kei ni massage kakibol in kakijen un in. Ama jong kipah lheh jeng in tua ama hi akeng ho jong chat thei lou, hat lou ahi in. Kho jong ha ja lou ahi in na. Lungset um tah ahi in. Tua hi ama hi, akeng ho jong hi apom in. Hitabang chu genthei na thu ahi in, hijeh chun. Ama jong hi, ta, behinga hi, kapu nat ta khat, ni khat chu ahi in hijeh chun, taona ho jong kaneipi jing kei in na. Kum 2 ahitai. Kum 2 lhing ta na. O, kum 2 lhing ta hin. Toilet ho jong phatah a che thei lou. Che le le ho hahsa sa ahi. Hijongle, Pathen in tunia, ipi ham, eiho ikimuto uva na. Hitabanga, ilunggel hahsatna ho, iseikhom meimei u jong hi, Pathen chunga ikipah diu ahin na. Tunia hi nalungset ding, na insung mite jong tamtah um nalai in navangphah in, lungnom tah in um in lang na pa. Kipah tah in um in lang, keiho jong kahung teng le, kahung pa jiji diu chu. O, ale, kipah ume. Ale, tunia hi. Tunia hi. Siki ngai lou. Pathen a chu free gift ma jouse na. Hiva hin. Hiche lai mun seh seh hilouvin, vannoi leiset pumpi a hi. Tua hi genthei hahsa thoh tamtah um in, hijeng jongle Pathen min jal a ikikhohsah jing ding u. Koi houbung, koi houbung hilou. Tahsa damtheina dinga hi nasatah a pan ilah phat kit u ahitai. Pathen thu toh, Tahsa damtheina toh, lhagao damtheina, lungthim damtheina hi aboncha kilhon ahi jeh in, hijeh a chu ikhohsah ding u. Chep le mu, khaini, beri, sajan, kuva kiti ho, ju kiti ho jouse hi tunia ihinkho uva iladoh ding u. Pathen henga hinkho theng iman uva ahile damna Pathen in eipeh diu hintin, aumsa damna ho le Pathen in natural a thil akoi ho, tui hen lang, mei hol hen lang, anche louhing tamtah theiga ho hijongle, chu eiho dinga damna hi sohkei ahi. Eihon amanchah dan, ajah dan ihetlou jeh uva hi, amanchah jeh ihetlou ahin, hijongle Pathen in damna ding hi eikoipeh sau ahi. Hijeh chun hoitah in Pathen a kipeh utin mangcha leu hen, chuchu eiho dinga Pathen in eikoipeh u ahi. Tunia hiche ve ho jouse nabonchauvin Pathen phattheina boh hen lang, contact hin bol in, naboina um a le hin dong jengin ti chu kahin seinom ahi. Kakipah.